Sabi de guys, aji bi ekta update news ani ase. Etu kot jaga ase koile toh FCI town laga kotom ase de. Etu thik turning te moikhan ke ase nohoi. Etu welding dukan toh welding khan kuri de. Toh jua kali toh pani bi giri thakise. Pani gira time te aro tala bhangai na loise bare tahan. Sabi. Etu bhangai dise. Bhangai na sabi. Saman bishi ase hoile bi tai la he loise koise. Sati la. To iman saman majo te tai la ekla loa toh kotha ase toh. Etu kunba suku chuli na ase tai ke. Mood bishi biya kuri dise, chur khan pra. Sabi, cutting machine ena duita rakhise, ena same. Hoile moi la aru handle alag thakibo. Etu tu plain ase, etu ena ase, moi la aru ena flat wala thakibo. Oh, enika wala haraise na ekta? Hoi, etu haraise aru pala pathor toh 10 kg la etu haraise. Morning, morning. Aru jodi loi na thaka khan pra sai thakise koile toh ghurai dibi. To ami eku nokuribo. Piche te moikhan pra bisari na paise koile etu mar khabole ase, bishi biya. Hoi toh, hoi toh, hoi toh. Aru etu khan bi thakise na, jua kali? Jua kali etu khan sob thakise, machine etu nisina, etu ekta ase, bahar te etu ekta ase. Aru grinder. Etu khan sob thakise koile bi, etu majo te cutting machine ekta wala aru pala pathor ena loi jai na paise. Ene maximum kiman la haraise mane? 16,500 total ena la poisa la haraise amount la. Saman tu aru etu ekla nohoi na, etu bhai ekta la etu bag bi uthai loise, tate ATM book khan ase. Etu account book khan na, sorry, account book khan thakibo. Passbook khan na? Oh, passbook khan thakibo. Etu khan bi loi jaise, bag bithor para na. Bag bi direct uthai loi jaise. Sabi guys, tala tu direct ulai dise. Tala choka etu thakise, jua kali tu tahan thaka nai. To aji tu tai bishi mon dukh te ase. Tai tu etu machine para kamai na khabole thaka tu sob tai para bana ase de. Etu choukat khan na, window khan, ghor la. Sabi. Kiman jun sai ase, apni khan bi share kuribi. Aro comments aro likes khan kuri dibi. Dikhise koile toh para tak moikhan sob manu dhuribole try kuribo. Kile koile toh chor kura khan toh na, ena chor kura toh bhal nai. Ghor bithor la ena tala bhangai na lua toh ekdum biya ase de. Etu grinder khan etu tai kam kura la toh sob loi loise toh. Tai toh ekdum mon dukh te buhi ase. Jaga khan toh apni khan jani thakibo. Loise koile toh, apni khan saise koile toh, morom para ghurai dibi, moikhan toh eko nokuribo de. Piche te jani kena paise, by chance, ajikali toh napabole la chis eko nai. Aru etu camera para ene dikhi jabo. FCI te camera ase naki moi hisab te. Etu para olop check sek kuri sabo, paise koile toh na, paile toh etu hi bishi biya hobo. Etu karne apni khan kun loi ase, apni khan sai thakise koile toh ghurai dibi koi kena etu janai di ase. Aru guys, sob manu hoise kuribi koi kena moi la side para etu janai di ase. Thank you. God bless you all. Bye.